francophoniquement vôtre. De Jean-Pierre Makosso, lu par Moine Mamakaï. Le français, langue des cieux. Ô douce générosité, beauté de tout ce qui est sucré, donne-moi ta main. Tiens, abreuve-toi à la source de mon sein. Et toi, atroce nervosité, laideur de tout ce qui est amer, la cupidité dans laquelle tu plonges mon humanité n'est que passagère. Dans la nuit, les dieux écrivains des lois injustes se cachent pour m'écouter. Je me place du côté de la femme pour comprendre Dieu, afin de compatir à sa peine et à sa douleur. Je me place du côté de l'homme pour dénoncer ses dieux et les traîner devant la cour pénale intercontinentale. Je protège mes droits. J'en ai le droit, j'ai la langue du droit. Je vais toujours du bon pied, du pied droit. Ne te l'ai-je pas déjà dit tout ça? Alors écoute. Je te le répète encore pour nos enfants qui n'ont pas de maître et qui viennent de naître avant-hier, hier et aujourd'hui, à l'instant même. Au moment même où je termine d'écrire le mot « même », au moment même où tu lis le mot « même », au moment même où survient leur vagissement et qu'ils lancent sans retenue leur première voyelle française et prolongée. Ah, qui se fait retentir jusqu'aux cieux. Ils naissent tous francophones, avec une voyelle d'amour et d'argent. Ces bébés qui arrivent toujours du pied gauche et que j'essaie de placer dans le droit chemin, je les aime dès la toute première seconde, avant qu'ils ne s'écartent et qu'on ne les égare, avant qu'ils ne deviennent autre chose que francophones, avant même qu'on ne leur impose un système, une science, une langue, un maître, un président et un opposant, un parti, une politique, une philosophie, un sauveur, une loi, une foi, avant même, avant toute chose, je t'aime. Sois le bienvenu, bébé francophone. Je te prends avec moi avant que tu ne deviennes un dictateur. Je te prends au moment même où un Français adopte l'enfant de la rue, au moment où l'Anglais et l'Américain ferment la porte à l'enfant étranger, où une Allemande adopte l'enfant soldat, où un Africain devient le bourreau de son propre enfant, et qu'un Chinois hésite encore entre adopter un enfant ou s'adapter à une culture. Et que Malala se lève et déclare publiquement qu'un enfant, un professeur, un livre, un stylo peut changer le monde. Et que ses sœurs ont aussi droit à l'éducation. À ce net moment, avant qu'une autre arme meurtrière ne soit inventée, je vous prends tous dans mes bras. Je vous raconte l'histoire, notre histoire, celle de nos héros, ces pionniers de la langue française et non pas celle de ces dictateurs. Je n'ai pas besoin de diplôme pour vous exprimer mes sentiments les plus amoureux, les plus précieux. J'ai le diplôme des diplômes, la langue française, cette langue qui a fait parler d'elle dans la colonisation et la négritude, cette langue qui a signé l'indépendance de plusieurs pays d'Afrique, dont le mien, la République du Congo, cette langue qui a condamné l'esclavage et l'apartheid et qui défend le droit de la femme et de l'homme, de l'adolescent et de l'enfant, de l'animal et de la forêt, du poisson et de l'eau, de l'oiseau et de son nid, de l'arbre et de sa feuille et de son fruit, de la noctuelle et de la reine des fleurs, de la terre, de la mer et du ciel, du migrant et du naufragé, de la nature et de l'environnement. Oui, cette langue qui n'a peur de rien, je l'adopte. Elle m'adopte, je l'apprivoise. Je la demande en mariage devant étoiles, lune et soleil. Elle accepte, on s'adapte.
Elle devient mienne pour la vie. Elle me dit, viens vivre avec moi et tu vivras pour toujours. On s'accepte tel qu'on est. Alors j'invente un nouveau langage de la littérature francophone. Je n'écris plus, je parle, je compte, je chante, je psalmodie, je converse, je dis tout simplement. Je me découvre une profonde éloquence impressionnante. Le français est l'unique beau vêtement qui m'a été offert par l'esclavage et la colonisation, et que je ne perds jamais. Même quand je te l'offre par devoir et par amour, il ne me quitte jamais. Je le porte avec fierté chaque jour, avec amour, devant les dieux, sous leurs cieux. Il m'habille et je l'habite. Il est le fleuve le plus pur dans lequel je me plonge chaque matin. Il est le ciel que je contemple chaque jour à travers les nuages bleus, blancs et gris de mon destin. Il est à la fois la lune et les étoiles de mon soleil. Ce français, je l'accepte. Il m'accepte. On s'accepte. On se donne la main. Et on se touche. Et on se parle.